Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Влаҫра ҫамрӑксем вӗсен шутне ӳстересшӗн, анчах кашнин ҫумне нумай ҫул ӗҫленӗ ӑста специалиста ҫирӗплетӗҫ. Ҫурт вырӑнне шӑтӑк, унпа мӗн тумаллине малашне хула администрацийӗ татса парӗ. Организмра ылтӑн стафилококк Шупашкарти 43-мӗш шкулта ачасем апатпа наркӑмӑшланнӑ хыҫҫӑнхи тӗрӗслев вӗҫленнӗ. Массӑллӑ спорта аталантарас енӗпе Чӑваш Республики Раҫҫей регионӗсем хушшинче малта. Кун пирки федераци министерстви пӗлтерет. Вӑл ҫулленех регионсен рейтингне ултӑ енпе ирттерет. Вӑл шутра спорт резервне хатӗрлесси, пысӑк спортри ҫитӗнӳсем, сусӑрсен спорчӗ, техника бази тата укҫа-тенкӗ уйӑрасси, массӑллӑ спорт. Ытти кӑтартусемпе те республика пӗрремӗш 25 регион хушшинче. Тытӑма укҫа-тенкӗ хывас тӗлӗшпе 41-мӗш. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен 28 проценчӗ 30 ҫула ҫитменнисем. Кашни ҫамрӑк ҫумне малашне нумай ҫул ӗҫленӗ ӑста специалиста ҫирӗплетӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне парса хӑварӗҫ. Кун пирки калакан указа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнчи ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫитес ҫулсенче ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ 30-35 ҫулхи специалистсем пулмалла. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫамрӑксене хӑйсем мӗн пӗлнине вӗрентӗҫ, ҫӗнӗлӗхсене ӑша хывма пулӑшӗҫ. Хӑйсен хӳттине илнӗ специалистшӑн яваплӑ пулӗҫ. Малалла республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина кӑҫалхи бюджетӑн тӑхӑр уйӑхри кӑтартӑвӗсемпе паллаштарчӗ. Чӑваш Республики бюджет уҫӑлӑхне кура Атӑлҫи тӑрӑхӗнче виҫҫӗмӗш, Раҫҫейре вара 16-мӗш вырӑнта. Пӗрлештернӗ бюджетӑн тупӑшӗ чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 34 миллиард та 338 миллион тенкӗпе танлашать. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5% нумайрах. Республика хыснин калӑпӑшӗ 29 миллиард та 426 миллион тенкӗ. Укҫа-тенке тӗрлӗ тытӑма аталанма пӑхса хӑварнӑ. Кашни пус шутра пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экономикӑри йывӑрлӑхсене шута илсе ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ларура сывлӑх сыхлавӗ тавра та калаҫрӗҫ. Ҫӗршыври тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан республикӑра ВИЧ-инфекципе чирлекенсем тӑватӑ хут пӗчӗкрех. Ҫапах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест, профилактика пирки манмалла мар, терӗ Михаил Игнатьев. Кӑҫал Рио-де-Жанейрора иртнӗ Олимп тата Паралимп вӑййисен командине кӗнӗ чӑваш спортсменӗсене стипендисем парса хавхалантарасшӑн. Кун ҫинчен калакан документпа республикӑри спорт министрӗ Сергей Шелтуков паллаштарчӗ. Вунӑ спортсмена кашни уйӑхра ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех сакӑршар пин тенкӗ тӳлесе тӑрасшӑн. Ун валли пурӗ 960 пин тенкӗ кирлӗ пулӗ. Министр шучӗпе стипенди тӳлени спортсменсене малашне те ҫитӗнӳсем тума хавхалантарӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ саккун проекчӗпе килӗшрӗ, ӑна Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Олег Якимов. Шупашкарти 43-мӗш шкулти тӑватӑ ача организмӗнче ылтӑн стафилококк бактерине тупса палӑртнӑ. Аса илтеретӗп, столовӑйӗнче апатланнӑ хыҫҫӑн вар-хырӑм инфекцийӗпе аптӑранӑччӗ вӗсем. Ҫиччӗшне больницӑна хунӑччӗ, тепӗр 20 ача килӗсенче сипленнӗ. Ҫак бактери юна лексе пӗтӗм кӗлеткене сиен кӳрет. Ӳт ҫине хӑмпӑсем тухаҫҫӗ. Инфекци пирки вара пуҫ мимми тата ӳпке шыҫма пултарать. Ятарлӑ службӑсем ачасем вар-хырӑм чирӗсемпе мӗншӗн аптӑранине тӗпченӗ. Тӗрӗслев тӑрӑх шкулта апата пӗҫернӗ тата упранӑ вӑхӑтра йӗркене пӑснӑ. Санитарипе дезинфекци ӗҫӗсене те тивӗҫлӗ пурнӑҫламан. Йӗркене пӑснӑшӑн шкул администрацийӗ тата поварсен тӗлӗшӗпе ултӑ протокол ҫырнӑ. Арбитраж сучӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимнази ҫывӑхӗнчи котлован ҫуратнӑ тавлашӑва татса пачӗ. Ун пирки эпир хамӑр кӑларӑмсенче пӗрре мар каланӑччӗ. Вӑхӑт-вӑхӑт вӑл ишӗлсе ачасемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Тӗп хула администрацийӗпе застройщик нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа ӗҫе судра тишкереҫҫӗ. Ӗҫе судра пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Застройщик ҫӗр лаптӑкне тӗп хула администрацине пама тивӗҫ. Малалла котлованпа мӗн тӑвӗҫ, халӗ хула ертӳҫисем палӑртӗҫ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен патшалӑх пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлемеллине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн консультаци комиссийӗн ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн пулӑшуҫи Игорь Левитин видеоканашлу мелӗпе ирттерчӗ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗсемпе пӗлсе усӑ курни регионӑн бюджетне тухӑҫ илсе килме пулӑшать, терӗ Раҫҫей Президенчӗн пулӑшуҫи Игорь Левитин. Ларура регионсен ертӳҫисем хӑйсен паха опычӗпе паллаштарчӗҫ. Краснодар тӑрӑхӗн кӗпӗрнаторӗ Вениамин Кондратьев мӗнпур пурлӑха ҫийӗнчех ӗҫе кӗртмеллине каларӗ. Енчен те пурлӑх нумай ҫул хушши ӗҫсӗр выртать пулсан ӑна ҫийӗнчех приватизацилемелле. Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Дмитрий Пристансков шучӗпе, Росстатӑн тата Федерацин налук службин регионсенчи управленийӗсен, муниципалитетӑн тата патшалӑх унитарлӑ. Предприятисем пирки уҫӑ информаци пӗлтермелле. Канашлура ӗҫе электронлӑ майпа йӗркелессине каларӗҫ. Чӑваш Республикинче ку енӗпе ӗҫ кал-кал пулса пырать. Патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗсем пирки пӗрлӗхлӗ тытӑм базине электронлӑ майпа йӗркеленӗ. Патшалӑх пурлӑхне приватизациленӗ хыҫҫӑн республика хыснине 2016 ҫулта 320 миллион тенкӗ кӗнӗ. Хальхи вӑхӑтра республика харпӑрлӑхӗнчи 291 ҫӗр лаптӑкне шута илнӗ. Вӗсем пӗтӗмӗшле пин ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. 265 ҫурт-йӗр объектне палӑртнӑ. Республикӑри ял тӑрӑхӗсенче халӑх инвентаризацийӗ иртнӗ. Ун чухне шӑпах та усӑ курман 3 пине яхӑн ҫӗр лаптӑкне тупса палӑртнӑ. Вӗсем 830 ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Пӗр пайне ӗҫе кӗртсен вырӑнти бюджетсене 114 миллион тенкӗ куҫнӑ. Республикӑра усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене регистрацилесси те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. 60 проценчӗн хуҫине палӑртнӑ. Ҫак кӑтартупа федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Республики пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Иртнӗ эрнере Иваново хулинче газ сирпӗннӗрен ултӑ ҫын вилнӗ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем пирӗн республикӑра ан пулччӑр тесе газпа тивӗҫтерекен служба ӗҫченӗсем килсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Газ пӑрӑхӗсене, котелсене тата вентиляци шӑтӑкӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле тӗрӗслеве пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Ку вӑл аппарат, если газ тухать пулсан, вӑл шӑхӑрать. Если газ тухмасть пулсан, вӑл молчит. Ну, кӑшкӑрмасть ӗнтӗ. Кусене не ҫулталӑкалла, наверное, веҫ тӗрӗслесе веҫ смазка туса тухнӑ веҫ. Халӗ, халӗ ҫӗнӗрен тӗрӗслетпӗр. Утечка газа пур-и ҫуккине. Кунта утечка газа ҫук. Газ котелӗ вырнаҫнӑ пӳлӗме уйрӑмах тимлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ҫуртра вӑл кухньӑра тӑрать. Газ службин ӗҫченӗсем кил хуҫисене кашни кун пӳлӗме уҫӑлтарма хушаҫҫӗ. Пластик чӳрече лартнӑран кунта уҫӑ сывлӑш кӗмест. Кӑшт чӳречене уҫатпӑр та вентиляци шӑтӑкӗ патне хут илсе пыратпӑр. Вӑл ҫыпӑҫӑнса ларать. Эппин, сывлӑш туртӑмӗ лайӑх. Тӗтӗм ҫулӗ чӑрмавсӑр пулнине шӑрпӑк чӗртсе тӗрӗслеме пулать. Ҫулӑм шалалла туртӑнать пулсан туртӑм пур. Ҫак майсемпе куллен газ пӑрӑхӗсем ӗҫленине тӗрӗслемелле. Газ плитисемпе вара 10-15 ҫул ҫеҫ усӑ курма юрать. Киввисем хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ, инкек патне те илсе ҫитерме пултараҫҫӗ. Частный секторта эпир калаҫатпӑр пулсан, частный секторсенчен в основном хӑш-пӗрисем хӑйсем котелсем улӑштараҫҫӗ. Хӑйсемех тытаҫҫӗ, улӑштараҫҫӗ. Вот ларнӑ пӗчӗк мощность тытаҫҫӗ, настенный котел ҫакса хураҫҫӗ. Вӑл вообще недопустимо, обязательно проект тумалла. Газовиксене кӗртме ан хӑрӑр, вӗсем сире ним те усал тумаҫҫӗ. Килеҫҫӗ сире, наоборот, сывлӑха сирӗнне сыхлас хӑварас тесе, ну, безопасная эксплуатация пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр эпир, действительно. Пире самый главный ҫав задача. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Амӑшӗн капиталӗн пӗр пайне укҫан илме май пур, анчах ҫакна валли чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен заявлени ҫырмалла. Кун пирки Пенси фончӗ пӗлтерет. Кӑҫалхи июнь уйӑхӗнче ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе амӑш капиталӗн шучӗпе пӗр хут тӳлев илме май туса панӑ. Ун виҫи 25 пин тенкӗ. Енчен те амӑш капиталӗпе усӑ курнӑ хыҫҫӑн юлнӑ укҫа 25 пин тенкӗрен сахалрах пулнӑ пулсан, юлнӑ укҫана пӗтӗмпех илме май пур. Ҫак пӗр хут тӳлеве 2016 ҫулхи сентябрь уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен иккӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуралнӑ е усрава илнӗ ҫемьесене ачан ӳсӗмне пӑхмасӑрах параҫҫӗ. Укҫана илме Пенси фондне, нумай функциллӗ центра е Пенси фончӗн сайчӗ ҫинчи гражданинӑн уйрӑм кабинечӗ урлӑ заявлени тӑратма юрать. Ытларах ҫемьесем электрон мелӗпе заявлени тӑратма кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пек пур заявленисенчен 70 проценчӗ килнӗ. Чӑваш Республикинче амӑш капиталӗн шучӗпе пӗр хут тӳлев илме 13 пин ҫурӑ заявлени тӑратнӑ. Вӗсене 300 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑварӑм вӗҫленчӗ, эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр.